Eizooba rya nyimwazyo omwazyo gabaire gari amashemererwa obu osingire entebe ya Meeya wa Mbarara City North Division, Gumisiriza Kyabwisho abaire najaguza obusinguzi bweye. Abantu nyamwingi beteeraniire omu maka ga Gumisiriza ahu okujaguza oku kubaire. Ababaire bari aha mukoro ogu baakiire Kyabwisho n'okushemererwa ahabw'okuraba kurungi omu karuuru aka akabaire katoorobi. Abantu babe bashobeirwe, babe nibagira ngu Goliasi ogu nitumutahi? Kwonka omwana wa Daudi abaire ariyo. Aha shaaha ya mwenda omwirima gwarugaho, naareeba etaara zaayaka, baarangirira eiziina Kyabwisho. Omu kugamba kwe, Kyabwisho agizire ngu naaza kukwatanisa na buri omwe kuheereza abantu Kwonka tarikwija kwikiriza abarikujwanzya entunguuka hamwe n'obutegyeki. Kusiima buri omwe weena abaire nampagira kandi niinyenda kushaba na n'ababaire batakumpagira boona baije tukwatanisize hamwe ahabw'entunguuka ya division egi. Kwonka n'abaragume nibenda kuguma okwo nibahakanisa abo nabo tinyine nshonga nabo kwonka tinkwenda opposition y'okuguma negamba ebigambo ebi baabaire nibagamba eby'oburuuru ebyo bihweire. Hati turi aha bigambo eby'entunguuka. Araaze kugaruka kureeta ebigambo bya politics, ogwo ninza kudiiringa nawe. Hati turi aha ntunguuka, tinkyenda nonsense yoona. Kyabwisho hoona arabwire owaabaire ayesimbireho nawe obuteejwanzya omu kucumbagiza za puroguraamu za gavumenti. Ninteekateeka amaryo agu abaire aine nawe gamuhweire. Ahabw'okuba mbwenu emirundi eshatu noyesimba nibakusinga nibakusinga, hoona waaba otakureba manya abantu nibamanya amazima ahu gari. Kandi nawe yaaza kugaruka omu yaaza kugaruka omu puroguraamu za gavumenti kuziteganisa niinyija kumukwata. Kwonka niinyenda kumushaba ngu ahuumure kandi aikaikane nambwenu na ninteekateeka ahabw'okuba naaba mmuteereire akasimu ngu aije aha tuserebureetinge hamwe tukwatane omu ngaro. Politics zihweire, kampeyini zihweire, tube omuntu omwe tukorere hamwe angambire ideas ze ezi abaire aine tuzintaguretinge tureebeke ngu twakorera abantu baingi. Enshonga z'obuheereza, Kyawisha araganiise kugumizamu kumariiriza ebyo ebibaire bitakagyenzire kurungi nk'okutereeza emihanda, okwombeka obutare n'ebindi bingi. Okukora twine ebi tubaire nitukora ebiri omu pipeline, ebiri omu system nk'emihanda already twine emihanda ei tubaire nitukora nituza kugumizamu kugimariiriza, twine puroguraamu y'okureebeka ngu twacreatinga obutare omu division omu obutare bwaba bwingi abantu baakora baagira entaasya. Nituza kuza omu community kureebeka ngu twashomesa community buri omwe yaagira eki yaakora. Nituza kugaruka kugumizamu nitusapotinga puroguraamu za gavumenti ezirimu PDM na emyoga na n'ebindi okureebeka ngu yaahika abantu baitu kandi baakora baagira entaasya. Bakashaba Christopher owasingye akaruru k'omuny'ishengyero wa Mbarara City North ashabire abantu okuteeka okwebaganisamu okureetsirwe oburuuru enyima hati obu akaruuru kahweire. N'okugumisiririzana. Politics tiziba rwango. It's not hatred ngu noteekwa kwanga omuntu forever. Muhumure kandi ku zirikuba zaaba eza rwango hati ku okunyanga nanye nkwanga reero bagira ngu omugabe w'ekyebumbe yakwihamu eriisho owaawe ou otegyereize oshongokyerize takurikugaruramu. Iwe obu orikureeba hati ndi MP nakwihamu eriisho tibakurikugaruramu. Imwe muhumure tukore kumwe nimbashaba. Twena turi omu nsi yaitu egi, nitugikunda. Omu karuuru akaateirwe Orwakabiri, Gumisiriza Kyabwisho akatunga oburuuru kanaana 183 nikwo kusinga abandi abaabaire barimu Benon Mugume owatungire oburuuru kashanju 246, Kamwebaze Mukasa owatungire oburuuru 120, Nsubuga Anasi Abdul owatungire oburuuru 58, Na Mulindwa Ivan owatungire oburuuru bubiri. Abwa Tayari West ndi Susan Alinomukisa omuri Mbarara.